Hola, un unboxing de mi bolsita. Bueno, creo que este video ya lo hice y lo subí a YouTube. Suscríbanse a mi canal. Bueno, comenzamos con la bolsita. Comenzamos que dice Francesca acá, mis 9 años y es rosita. Porque había una opción para elegir celeste, morada o rosada. Y yo elegí la rosa porque es mi color favorito. Y creo que era la última que quedaba, así que dije, aproveche, pum, acá me la agarré. Bueno, comienzo haciendo ese unboxing. Suscríbanse a mi canal para más estos unboxing de bolsita. Bueno, comenzamos con estos palitos que ya están comidos. Ponele. Voy a sentar porque así. Ahí estamos. Bueno, estos palitos que ya me los comí, pero dije, los voy a guardar. Este cosito que a mí me gusta un montón y yo siempre comí. Un Guaymallén triple. De chocolate, caramelitos de naranja, de manzana, de frutilla, y otro de manzanita. Vamos a contar cuántas cosas me quedan. No me comí mucho, digamos. Pero dale, loco, no pusieron ni piñata. Bueno, vamos a contar que no me quedó un caramelo. Por suerte muchos caramelos. Ay, madre. Es linda la bolsita, yo no las voy a tirar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 cositas me quedan. Que ayer me comí el chupetín y el jugario. Bueno, gente, eso fue todo por hoy. Voy a guardar Bueno, chicos, esto fue el unboxing de hoy. Espero que les haya gustado. Nos vemos en otro video con unboxing de bolsitas. Espero que les haya gustado. Suscríbanse a mi canal para más unboxing y nos vemos en otro video nuevo.